Paunahan na, paunahan. Kung sino maka-identify ng letters, tatakbo dito sino, kukunin nyo sa kamay ko. Naintindihan? Ilabas ang mga paa niyo, ilabas para makatakbo. Ito, Angelo, kasali ka? Ilabas para makatakbo. Ito, Angelo, kasali ka? Manood ka na lang, ha? Okay. O, paunahan na, tatakbo kay teacher, ha? O, kukunin nyo ang letter. Sit down muna, upo muna. Titingnan ko, dali. Oh, sino na po? Oh, si Patrick. Bigay ni Angelo. Patrick. Happy birthday! Asan? Oh, happy birthday, Patrick. Sabi mo ba, Angelo? Okay. Si, ang letter M. Sino ka ng M? Si Giselle. Oh, give mo kayo Giselle. Yan. Palapit ka siya. Lapit ka dito, Giselle. Yan. O, tabi kayo ni Giselle. Sabi kayo ni ano? Ay, tabi mo na kayo ni Giselle. Picture, picture. Picture kayo, picture kayo. 1, 2, Smile. Okay. Oh, next. Oh, hindi nakasali yung nabigyan na, ha? Yung iba naman, Giselle, hindi ka na muna kasali, ha? Opo. Mamaya, paunahan na, paunahan. Paunahan, ha? Okay. Letter A and C. Okay. Sino na po ang Yung A. Letter C yan, eh. Oh, si Angelo. Angelo. Dito ka, Angelo. Dali. Picture kayo ni Ay, Angelo. ganda yun. Happy birthday, Angelo. Ay, si Tonton. Smile. Ay, Jomar. Angelo. Ano? Ay, si Angelo daw. Angelo. Dali. 1, 2, 3. Mag-line muna. Oh, girls, form your line dito. Ano mo? Yalo. Happy birthday. Habaan daw na. Happy birthday. Salitang happy birthday. Ganun, ha? Pahaba na. Happy birthday, Jello. Happy birthday, Jello. Ganun, ha? Yung pinakamano, mabilis. Halika. Ang mataba. Halika, ano? Siya mananalo ng Ay, harap pa kami cellphone. dun. Harap pa kami dyan. Oh, harap pa na tayo dun. Dali, harap tayo dun. Galingan mo, ah. Oh, sandali. Sino mauna? Halika na. O, yung nauna din sa harap. Tapos upo na, ha? Makinig, ganito Patrick ang gawin mo, ha? Happy birthday, Jello. Pabaan mo, ha? Pahaba na. Pabaan, ha? Sige. Game. Sino ba? Huwag ka muna. Kami muna, kami muna. Yung boys muna. Boys muna, boys. 1. Okay ka na? Ready ka na? Hinga na, hinga. Hinga. 1, 2, 3. Teka, ulit. Siya lang, isa-isa. Isa-isa lang. Si Patrick muna, si Patrick. Quiet muna kayo, ha? Quiet mo na yung iba Hinga dyan. muna kayo, hinga. Okay, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4. Ulit. Mahaba dapat. Pagpakala, oh. Jello. Pahabaan. One, Okay. two, Ulit, ha? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Diretso lang. Jello. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, 5. Okay, next. Baka muna, huwag ka muna alis.
Yes, Si ano naman? Si Joseph na. Sige, si Joseph. Para malawin Sa likod, tatawagin Ikaw. nila. Ano pangalan mo? Joseph. Okay, Joseph ha. Ready, set, go! Happy birthday, D'Angelo. 1, 2, 3, 4, 5, Ay, bumina. 6, 6, 6. 6. Tandaan niyo yung number niyo, ha? Ikaw, 5, 6 naman si Joseph. Next. Next. Oh, sino naman? Jomar. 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 Tingnan mo, ba? 1, 2, 3, go! Happy birthday. Happy. Happy birthday, Jello! Ganon. Ulit. Hinga ka Sino, na. Jomar? Lo. Jello. Ganun na. Game. 1. 1, 2, 3, go! Happy birthday, Jello. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Next. Maya, next. Thank you. Oh, Angelo na. Si Angelo. Game. Happy birthday, Jello! Ganun ha? Ulit. Ikaw na lang. 1, 2, 3, go! Happy birthday, Angelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, ikaw na. 12. 12. Oh, next. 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 Ikaw, ako magaling doon. Baron. Pangalan mo? Baron. Baron. Go. 1, 2, 3, go. Happy birthday. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oh, Galing. 15. Okay, next. Si Russell na, Russell. Russell. Game. Happy birthday, Jello. 1, 2, 3, 4, 5. Tagaan mo. Tama. Tagalan mo, tagal. Huwag kang hihinga. Huwag kang hinga. Huwag kang hinga. Jello. Go. Ganun na. Ulit. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Jello. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, next. Sino pa? Girls naman, girls. Sino pa? Ay, tara. Sino pa? Oh, si Kelvin. Kelvin, picture mo, Kelvin. Oh, happy birthday, Kelvin. Okay. Jello. Jello. 1, 2. Abahan mo. Next. Next na. Oh, next na. Third. Ako si third. Ay, third. Ikaw naman. Oh, happy birthday, Jello. Happy birthday, Jello. Ulit. Ulit muna. Ulit. Again. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Jello. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wala. O, sino yung mataga? Meron ba The boys. The boys? Wala na. Oh, wala na mga boys. Si Baron, Si pinakamabit. Baron ang Sa boys, nanalo. sa boys. Nalo sa boys. Saan si Baron? Baron! Baron, uulan ba ngayon? Si Baron! Ay, si Baron. Ganda ng car. Picture mo. Picture muna, video. Baron, What did you say? Happy birthday, Jello. Hello! Picture! Oh, happy birthday, Angelo. Baron, happy birthday, Angelo. Sabi mo. Wala akong malaki car. Okay, next. Oh, mga girls. Sa girls naman, girls. Okay, boys. Huwag muna kayo, boys. Mga girls naman. Game, ano name mo? Ba, ano ah? Ano name mo? Nicole. Nicole. O, sige, game. Happy Okay, birthday. Nicole. Mahaba, ha? Happy birthday, Angelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay. 15. Good. Oh, si May naman. Okay, baka mo ba ha? 1, 2, 3, go! Happy birthday. Happy birthday, Jello. 1, 2, 3, 4, 5. Wala. 5. Wala, hina. Next, Elizabeth. Rizel. Okay. 1, 1, 2, 3. Happy birthday. Bakit? Jello.